Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи ахыбра аҩныҵҟа еиҿкаау аамҭалатәи ацәыргақәҵахь иаагоуп амузеи афонд аҿы иҟоу аекспонатқәа рыхәҭак. Ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит, иара еиднакылеит араӡын, ахьы, амҿы, аба уҳәа еиуеиԥшым амаҭәарқәа ирылху аекспонатқәа. Шықәсы рацәала еизыргоз аԥшаамҭақәа зегьы иҵаулоу рхатә ҭоурых рымоуп. Абри ижәбоит аҳәа, Далтәи ҭауади-аамсҭеи хылҵшьҭра Маршьанаа иаҳәа абри ауп, 1912 шықәса ҳәа иара аҳәа аҩныҵҟа ианықәыз. Уи аинтерес амоуп, хьы-раӡныла иҟаҵоуп, ичаԥоуп. Ҵаҟа ижәбоит еиҭа ахҭрақәа, еиуеиԥшым ахҭрақәа, убарҭ инрываргыланы афотосахьақәа ҟаҳҵеит, дара ишныҟәыргоз. Ажәытәтәи афотоқәа, абри амаҭәақәа ижәбо ахҭрақәа ишныҟәыргоз рмаҟа иашьадҿаҳәоз атәқәа ҳбоит. Улаԥш зыдхало хәы змаӡам аԥшаамҭақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп анкьа абзазараҿы аԥсуаа рхы иадырхәоз амаҭәарқәа, абџьар, ашәҵатәы, аҭоурыхтә документқәа. Убас араҟа ицәыргоуп Гьаргь Михаил-иԥа Чачба иԥсҭазаара алҵымҭаз Аԥсны жәлар рахь иҟаиҵаз ааԥхьара. Чачба данԥсоз аламҭалазтәи иуаажәлар рышҟа ихы нарханы абжьагарақәа ириҭақәаз роуп, шәшыҟалаша, шәшыхынҳәаша ҳәа ииҳәақәаз роуп. Уи ари аҭак ҟаҵаны, аԥсуа жәлар рхазы ашәҟәы рыҩуеит, аурыс жәлар рышҟагьы иҩуеит, рхы ҿырхырц азы ацхыраарақәас ирҭахқәоу атәы аҳәоит абри. Араҟа ицәырган хыҟәшак ирыҵаркуа амаҭәарқәа, аетнологиа, ажәытә ҭоурых, ҳаамҭазтәи аҭоурых. Иазгәаҭатәуп ацәыргақәҵахь ишнагаз амузеи ҳамҭас иаҭаз аекспонатқәагьы. Ҳамҭа Қапба Емурлҳан иҟынтәи абри ижәбоит, абри ахәбатәи номер ҳәа изну, абри ҳамҭас иҳаиҭеит, амузеи аҿы ҵыԥх дыҟан. Ҳамҭас иҳамоуп еиҭа абни акьарахә жәбоит, ашьанҵа шәақь жәбоит. Ҳамҭас иаҭоуп, иқәуп еиҭа Ҭырқәтәылантәи иҟоу ахчқәыршә, хьырахәыцла иқәҵаны иҟоу, ҳамҭас иҳамоуп амҳаџьырантәи абрыстәи ицаз, ԥҳәыск Барцыц лыжәлоуп иаҳдыруеит, убри лмоҭа лҟынтәи ҳара ҳамҭас иҳауеит. Ацәыргақәҵа абаразы агәаҳәара змоу зегьы арахь имҩахыҵырц рылшоит ԥхынҷкәын 19-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.